vedi come è sceso tranquillo senza neanche dagli è sceso e non ha colpato ma non c'è un po' E' un muscolo lì a partire di amico E' visto che gli ha mattinato Lascia andare a prendere Cazzo lì lascia la prezione Quella lì Anche se non la c'è a me fa E lui? E lui casa me e roba E poi fa delle belle cose E poi sta sempre in avanti E carica mai il peso di me Occhio occhio Dai che te lo sei mangiato E' più l'impressione forse Ecco fatto bene per passaggio lì Mi son piaciuto Si Ma il piede l'hai messo qua Anche questo per niente Ma ti ne hai messo? Lì hai messo Anche la Eh fai delle belle cose Tieni via al davanti E poi quando se li impianta Ne riparti E poi con il colpo rivendi Dai E accelererà il po' Tu ti sei lì Mi riesci a spostare al davanti Si Sei bello dritto Non ti devi ammazzare perché c'è la radice Capito? No Basta con 50 cm Si Si Quota roba Non ti devi ammazzare perché c'è la radice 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 Sì Bravo lui in giù piano bravo, frena, frena, bravo piano metti la su dagli e vai posti davanti un po' tira davanti quando arrivi lì, davanti, tiratelo un po' eh sì ok Sì bravo, bravo, attenga, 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 bravo zero e magari adesso ti do da venire poi abitudine, io adesso non so con quella ma